Hoy iba a subir al Pico Pacino, pero la montaña tenía otros planes. Nieve inestable, viento y una decisión importante. Hay que saber cuándo seguir y cuándo dar la vuelta. A veces, no coronar una cima también es una victoria. Estoy en el Valle de Tena, en el Pirineo aragonés. Hoy quiero subir hasta el collado del Pico Pacino, una montaña pequeña pero con unas vistas increíbles al embalse de la Nuza y las montañas que rodean Sallén de Gallego. En invierno la cosa cambia, la nieve lo transforma todo, y cada paso se convierte en parte de la aventura. Subir a la montaña con nieve tiene algo especial. El silencio es más profundo. Todo parece más salvaje y más puro. Cada paso con las raquetas te obliga a ir más despacio. Y al final te das cuenta de algo. No estás aquí para llegar más rápido. Estás aquí para sentir el camino. Pero la montaña también exige respeto. La nieve estaba bastante inestable y cuando vas sola, cada decisión pesa el doble. La cima estaba ahí arriba, a muy poco. Pero la montaña no es un lugar para el ego, es un lugar para tener la cabeza fría. A veces la mejor decisión en la montaña es saber darse la vuelta. Así que me quedé aquí, en el collado, disfrutando de unas vistas que sinceramente no tienen nada que envidiar a la cima. Una cosa que tengo clara es que tengo que renovar botas. Tengo los pies empapados. Mirad estas botas. Hay que renovar. Después de la montaña llega uno de los mejores momentos del día. Una cervecita y un buen plato combinado en Sallén de Gallego. Porque después de una buena jornada de nieve, el cuerpo también pide gasolina. Cuando vives viajando en furgoneta, el final de cada aventura es distinto. Hoy tocaba parar en un sitio tranquilo. Hola. ¿Dónde estamos? Ahora solo me queda descansar y simplemente escuchar el silencio. Esta noche había luna llena y mientras miraba al cielo pensé algo. No siempre se trata de conquistar montañas, a veces se trata simplemente de estar ahí. Si te gustan las aventuras y la vida nómada en furgoneta, suscríbete al canal, porque esto solo acaba de empezar.